I did not follow her. Okay. Because on our way, I be wan kill am for road. Like, as my body dey hot, as she wan kpai me now, I wan make she first die. So, but people separated us. Okay. You understand? So I didn't get in touch with. Okay, no follow them go. I no follow them go. Now she go meet the person. Apart from that, yesterday, I be day before yesterday, where one you call me, tell me say ma. Hello, people. It's your boy Skit Comedy, aka the next governor. Omo, today again, we don enter street, come do that thing we sabi do best. Omo, today matter e chop belleful. If una look behind me, una remember these girls. Na those girls wey come from Benin, wey come see me. Na them be this thing now. Na them come. The last time they went back to Benin because the other person no come. They come use vex go back Benin. But finally, we have been able to bring down the so-called queen. Na she be this. So without wasting anybody's time, I go go back to them. I go dive into this matter, so that we go hear her own side of the story. But before then, hello, good evening. Good evening. So how you doing? I'm getting better. You are getting better, abi? Yes. Hope you are taking the medication the way Sia say you should take it. Yes. Okay. So, people, shebi una don hear am. She says she's getting better and she's taking the medication, the herbal medicine Sia gave to her, just the same way Sia said she should take it. So, good evening. Good evening. What's the name? My name na Queen. Queen. Okay, Queen, how are you doing? I'm okay. Okay, Queen, abeg, do you know this girl here? She's my friend. She's your friend. Yes. Okay. Do you know this one? No. Okay, like you've not seen her before. No, I've never met her. Okay. Queen, e get wetin happen here the last time wey they come, they two came to see me on this my very program. Something happened. There's an issue she brought to my table about what is happening to her. Understand? So when we trace wetin dey happen to her, e come be say na this person, na him dey do am wetin dey do am. E happen be say dem dey drag man. So when this one come come, we dey ask am, she come talk say na you carry am go, say na one baba him go do the juju, wetin him send to do, and him say na you carry am go the place wey him go do that thing, say na you carry am go the man place. How true is that? I don't know what to talk about though. You don't know? Me carry you go where? When? Ah. Wetin happen? You dey deny me. Abeg, I no know. I no know wetin dey talk about. Why you go dey lie on top my head now? Queen. Abeg, forget that thing. You say which time I carry you go babalawo side? Me, I no like am. Which kind thing be that now? I no like am. Oya, oya, calm down. No, no, no even annoy me. Oh, make I no bite you somewhere. You say you wan do wetin? I go bite you Me somewhere. carry go babalawo. When I carry go babalawo, when? Which time? You wan deny me now? I no know what to talk about. Wahala. Abeg. I don't know what you're talking about. Calm down, relax. Make una relax. People, shebi una dey hear wetin dey happen here. Queen say he no carry am go any babalawo. Say he no know wetin he dey talk about. So Queen, you wan tell us say this juju, this thing wey this person go do, wey dey affect this person because of man. You wan tell us wey she talk say na you carry am go. You wan tell us say no be you carry am go there. I no know babalawo. I never see juju for my life. You never see juju for I your never life. see juju for my life. I no know babalawo. People, shebi una dey hear am. Queen, for the last time, I wan ask you this question. You know why I dey give you the last time? Behind you is my Sia, and my Sia has his ways of making people confess to their sin. He has his way of making people own up to their crime. I'm asking you for the last time. Eh? Queen, na you carry this person go where she do juju, where she wan take kpai this person. I say I no know anything. I no know anything. One first, one come out from my mouth. I don't know anything. You no know anything. I don't know anything. Come. Okay. He don be. Just calm down, relax. Just relax. Be yourself. And people, shebi una don hear am. The Bible say there is time for everything. Time to born and time to die. In my own version, time to lie and time to say the truth. Right now, calm down, calm down, sorry. Right now, it is time to say the truth. I'm going to be asking Queen some questions, and anything she says now, na him be the truth. Queen, you say you know this girl behind you, right? Na my friend. Na your friend. Yes. Okay. That place where she go do juju, where she wan take kpai this girl. Who carry am go there? Na me carry am go there. Na you carry am go there? Yes. Why you come dey lie before? I no know wetin cause am. But you tell me say you never see juju before. You tell me say you never see juju for your life before. Eh? But now you don accept. Okay, why you do am? My plan na be to collect the boyfriend because say the guy fine well well, come still get money on top. Na my plan be that. And I bin dey use am. I bin dey use the girl. I bin carry am go there make she for kill the person wey she dey get issue with. And my plan be say if she kill that person, me too, I go kill am. So I for make me and the boy dey. Even as we talk now, I even get belle for the boy. Hey, people, shebi una dey hear am? Una dey hear this story? You don hear am, abi? I'm just speechless. Like, Jesus. Okay, wetin you get to talk? The thing wey dey vex me no be say she carry me even go, but the thing wey dey vex me be say this Osazu wey we dey even dey talk now, eh? Osazu dey collect money from my hand, dey tell me say we go use am run matter for future. I dey give am money, him dey collect am, use am dey buy better food, dey chop, dey knack, dey give you belle. And you dey here say you wan kpai me. You wan kpai me, Queen. Calm down. You wan kpai me? Calm down. You never reach fight. I go bite you. Wait. Calm down. Calm down. No, na just relax. Calm down. E never reach fight matter. People, shebi una dey see am? Eh? Shebi una dey see the matter? Eh? Carry belle. So now, Nne, you know say una go Benin. I no ask una wetin happen for Benin because I bin dey expect say una go don come before now. And people don dey ask me, what about those girls wey come from Benin? Wetin later happen? Okay, when una go Benin, when una dey try tell am say make him come here, wetin, as una go invite am say make she come, wetin she talk? Anyway, I did not follow her because on our way, I bin wan kill am for road. Like, as my body dey hot, as she wan kpai me now, I wan make she first die. So, but people separated us. Okay. You understand? So I didn't get in touch with. Okay, no follow them go. I no follow them go. Na she go meet the person. Apart from that, yesterday, abi day before yesterday, wey one you call me, tell me say make I come, say she don come. He say I don finish the medicine wey Baba give me. Make I come. I tell you say I never finish am. You understand? Na im make me come here. Okay. So I no follow her go. Okay. Nne, how easy was it to convince her to come down to this place? You know say she be my friend. So I tell am say make she follow me, say that thing wey we do am, say e be like say the thing no dey work well, so make she follow me. Make I go find money for am and I go pay for him transport fare. Say make he follow me come down, make we go see how we go take run the thing. So now I come tell am, as she follow me come here, so I said okay, e get one place wey she go follow me go. After the place, then we can now go there. So she no even know say we are coming here. Okay. Okay. No problem. So, sister, according to what you said, your plan na to kpai this person. As this one dey kpai this person, you go kpai am so that you go take over Osazie. Eh? This guy wey una dey fight for, eh? I wan see this guy. I bin even think say I don try to see as I go take convince this guy to come down to this place. But if I tell una wetin this guy tell me for phone as I explain this matter to am, eh, una go pity una sef. This guy tell me say he no dey date any of una. He say no dey come anywhere. You dey laugh. No be say I dey laugh. I dey tell you say I carry belle for am. You ask me if I dey laugh. He talk, even this belle wey you dey talk say him carry, he say nothing concern. Say you and him no get anything. Say if you get belle, make you know wetin you wan get. That one na lie o. Say that one na lie. Na lie be that one. Hey. People, shebi una dey see am? No sinner will go unpunished. People, shebi una dey see am? Una see the reason why una wan kpai una sef. I dey call this guy. I don call this guy for straight 4 days. To the extent say this guy block me. As I explain this very matter to am, I tell am say, okay, I come recommend my page for am. I say, and go to my page, go watch this video. Say I don post am, watch am, make it. If you watch am finish, call me or flash me. I will call you, make we talk. This guy watch this my program finish. I call am. You know wetin this guy tell me? He say make I no mind these girls. Say they just dey mumu themselves. Say he no dey date any of the person. Say if I wan make him appear for my camera, say he will never appear in my camera. Say he no get business for these persons. The were don travel now. He don run comot. He don run comot. Because after that day, I called him. So he wants to see me, he missed me, he do this, he do that. I now said, okay, that I travel to Enugu, if you come to Enugu. He now said, okay, that he's going to come. But after you called him, he come call me say, man no dey call am for phone again. Man never ever call am, say never like me, no do this. The were travel. No, I can't even dey investigate about the idiot. E come be say e no get shishi. Say na driver na him be. E no get money. So na my money. You dey craze. Money wey my mama dey give me. Na Osazu dey use dey rub bleaching cream. Dey rub bleaching cream, dey chop, dey fresh, dey knack una. Ah, thunder go fire am. Come punish you. No point me o. No point me o. No point me o. Dey knack una. This one go carry belle. Why I no go carry belle? Why I no go carry belle? You be Why I no go carry belle? You too, you be devil. If you are bastard, e go kill you, go die. If you are, you go born for bastard. Wait, calm down. Na you go born for bastard. Watch your words. Watch your words. Calm down. This one wey no get home, e no get house, na driver. Reach your turn, you carry belle. Na you sabi carry belle. People, shebi una dey see am. Una dey see am now. Una don see as una just take finally disgrace una sef. Eh? Una see as una take finally disgrace una sef. God, I'm too big for this. Why did you allow me? No be too, listen to me. No be big, you, there is nothing like being too big. See, because of man, una dey do una sef like this. Now the guy don say he doesn't want to see. In fact, is anybody wey mention him name? Yeah? You see anybody wey mention him name, say anything wey the person see, make him take. Say na street him dey. Say no fit even date girls. You say no fit date una. Say na street him dey run una. Say una dey carry una carry. He say una dey carry una sef. Ogun go die. Go die. Anywhere wey you dey, you no go ever better for am. Nne, calm down. Listen to me. I wan tell una wetin him talk o. No wonder I never liked him. Him say he never like him. Yes. But he say him fine. He say he like am before. He say na una dey throw una sef for him body. You no like am now again. Shut up! You no like am again. You no like am. Touch me now. Touch me now. You no like am again. I no want. See. No be dey carry money give am. You dey mad. You don do. I give am money. No be you dey give am money. You dey carry am money give am money. Na me you dey chop. Dey do fine boy, dey knack una. Una no dey shame. Una no dey shame. Una no dey shame. Make na see my belle o, abeg. You dey Which one be belle? Wetin you wan do? Hey, no try am o. You see this matter, e never end here. Na Benin, you say for Benin, you see, even Osazu, don't worry. Make we finish here. You carry belle. Calm down, calm down. No, no, this thing wey you try now, no try am again. No. Come born. No try am again. Which time say make I no try am again? No, eh, eh. This thing give me spiritual poison. I don suffer am. I don go different places. I dey suffer. My body dey itch me. See am o. See my back. Na she do am. But calm down. No be me do am o. But calm down. Na she do am. Make una wait. I no even know that place. Make una wait, for Christ sake. Wetin be all this one? Hey God. Una still get mouth. Una still get mouth. You know, see as she just keep quiet. You know, see as she take keep quiet. Una dey here dey mumu una sef. She's useless now. She don go carry belle. Why wetin she get wey she go talk? When Osaze say una dey throw una sef, una say him dey una own, una carry una sef dey throw for am. Say this one go come, this one go come, this one. Okay, he was after you. Yes. Okay, no problem. Now wey be say e don be as e wan be. Nne, wetin you do no good. Because of man wey be say no even value una. E wan kpai your fellow girl because of man. At the end of the day, shebi you don see wetin dey happen. Na you this thing dey affect pass because you don carry belle for person wey no want you. Yeah? You don carry belle for person wey no want you. That one no concern anybody. E no concern anybody. E no concern anybody. E be like say, wait, e be like say una get, you and Osazu get plan. Tell me which plan una get. E be like say you don get one plan wey una get. Wetin happen? We no get plan. Una no get plan. I just like the guy. You just like the guy. You like am, that's why e go open your leg, him give you belle. E no concern you even. E no concern me. This thing wey, okay, wait, I dey come. This one wey your mouth, the way wey you dey talk, e no concern me, e no concern me. Eh? This thing wey you carry this person go do wey dey affect this, you know say I fit return am back to you. Why you go return am back to me? Why I no go return am back to you? Why you go return am back to me? Why you go do am before? I no even know why I even come here sef. You no know why you even come here? I no know why I come here. I know say you no go gree. I no know why I come here. You no know why you come here. See, if no be one thing, if no be just one thing, you see this place, eh? I go just call police, they go arrest you. Yes. Because what you did is nothing but attempted murder. You wan kpai person because of man. I dey talk say why e go affect you. You know say I fit send am back to you. I dey talk, you dey talk, you dey shout. E no concern me. E for no come. You get luck say I no use my leg come Benin. If na say I use my leg come Benin, that say I enter that place, you no go like me. I dey talk, you dey make noise. Now you don carry belle. Now you go go born am now. I go born am. You go go born am. I go born am. Yes, you go born am. I go born am. But just dey ready to be single mother. Eh, no wahala. The money wey I dey give us, as I no dey give again. You no see say my life don better. I don change. Na like this I be before. People, shebi una dey see am. See, I don clean myself. Una dey see am. All the money wey I dey gather. Shut up! Shut up! E don do. You no dey shame. You even get mouth. You no dey shame. You dey carry money, dey give mouth. You dey give man money. You dey talk. You dey. Because he talk say we go use am run future. E go run future. Say he dey package am say e go run. Una go use am run future. Come on, shut up, waka. Na that thing fit you. She don go carry belle. Abeg, listen to me. She dey give money. I tell una this thing from the beginning. No one exam, you no write. School, you no write. They send you go Benin go school. Nothing. You dey carry money give man. Una no dey hear wetin I dey talk. I don tell una say for this my program, dem no dey fight, dem no dey quarrel. This one get Dem no dey. Stop now. Wetin dey worry you? Okay, because of say you don dey feel better now, you get power to fight, abi? No be am. My body dey hot. Your body dey hot. She no even get conscience. She dey open eye dey talk anyhow. Nne, e don do. E don do. As I tell you say e don do, e don do. Let's call a spade a spade. Abeg. Wetin we dey find now na how to dissolve this very matter. Because as long as I'm concerned, Osazu or whatever you call him said he doesn't have anything to do with you guys. Say na street im run una. Say he's not dating anybody. I no wan know if una like make una go Benin o, go begin do una sef. E no concern me. But I don tell una wetin I discover for this very very issue. You see this very issue, I don tell una. Even you wey get belle, e say e no concern am. If you like, make you go there. Anything wey una take una sef do, make una go do. As long as I'm concerned, this is the end of this program, people. I no get any other thing to do with this program. The most important thing be say she don confess to her crime. Say na she carry this person go where they go do that stuff, the spiritual wey they send to this person. So na im be the most important thing. Any other thing aside from this thing no concern me. If una want to continue being friends, una sabi. God forbid. If una, Nne, you go calm down. You go pack comot for my house. You go calm down. Na my house. As you dey go Benin now, pack your things comot for my house. You go calm down. You know say you no wan calm down. You don see am? No be me do am. Eh? You don calm down. Which one no be you do am? So if they say make you put hand for fire, you go put hand for fire. No mind am. Eh? Person say put hand for fire, you go put hand for fire. No be so. You no get money. So if na say give you something now, say bring something give you, say make you drink. Say if you drink this thing, you go buy, you go carry the thing drink. You go tell you say no be him do am, na this one do am. You know say as you just keep una quiet, una dey here dey mumu una sef. She just close mouth like say she get. As I dey suspect say this girl get plan, e get plan wey she get. E get plan wey she get, but whichever way wey e take be, eh? Skit Comedy hand don comot for this very issue. Nne, what you did was not good. You, what you did was not good. You people should stop throwing yourself at men. Eh? Him fine, him get money, him do this one, him do that one. Stop throwing yourself. See am, him don use una. Una be friends, him don chop una, una tray, clean mouth. So tey him give this one belle. Now he talk say him no get business. He's not dating any of una, but una dey call am boyfriend. You dey carry your money wey person, your parents dey send you, dey give man. You dey proud, dey talk am for public. Which eye you wan make people take dey see you? If your parents watch this video, how do you want them to feel? Eh? How do you want them to feel? Please, please, let's tread with caution. Like, seriously, let's tread with caution. And you, I no get anything wey I go talk about you. But the thing be say, I go ask you one or two questions. If there is anything wey get to talk about this very issue, make him talk. But if he no get, I go just round up this program. Make they go face their problem. Make they go carry their cross. The most important thing be say you don dey get better. And I know by the time wey you go finish the herbal medicine wey Sia give you, you will be fine. That is my own. That is the most important thing. So you just have to be careful. No be everybody you go call friend. Always remember say That person wey you dey call best friend say him get another best friend. Say anything wey you tell am, him go still go tell her best friend. So Sia, biko, egburu oge ọbụla. M chọgoro ka ị gwa anyị o nwere ihe ị nwere ike ikwu n'okwu a now. O nwere anything ị nwere ikwu gbasara ihe a, biko gwagodo anyị ka anyị marụ. Ma afụgo na kpọrọkpọtọ agbago n'iru efi. Okay. Na onye ọbụla ga-ejikwanụ nke a mụrụ akọ. Okay. Ma ndị nọ ebe a ma ndị na-ekiri ekiri. Okay. Ka ha rapụ ịdanye n'ụdịrị ọnọdụ a ụmụ nwaanyị atọ a banye n'ime ya. Ọ gwụkwa ka ọra m n'ọnụ. Okay. Sia said, una don see say all the hidden things don dey open. Breeze don blow and fowl yansh don open. He say him go like make everybody use this thing wey dey happen here now learn something. Both people wey dey here and people wey dey watch, the viewers, make una learn something from this thing so that una no go fall into this kind temptation or trap wey these three girls dey here fall into. Abeg, fans, let's learn from their mistakes. Stop throwing yourself at men. They go finally use you and clean mouth. All that glitters are not gold. Eh? So please, e don finish as e take be for my mouth. Abeg, I want you to go to the comment section. Eh? Tell me what you feel about this very issue. And don't forget to comment respectfully. Una don hear the plan. Kpai this person, I go kpai you. I go take over the guy. So say she don even go carry belle. I still dey wonder how calm she is. She no dey make noise, she no dey talk. Just dey her own. Tell me how you feel about this very issue. And I go tell una, I go tell you, be careful of this person. Eh? Be careful of this person. Because see, ewekwana iwe, ewena iwe. I wan close this matter, but I no know why my mind say make I ask you this thing. Sia, biko, yochigodo m nwata nwaanyị a n'ebe a na-akpọ Queen. O nwegodi ihe ị ga-afụ na gbanyere this, o nwe plan o ji, o nwe any plan ọjọọ o ji, biko, nebagodiri m anya n'ihe a. I no know why my mind keep telling me to ask you so that you go look into this girl matter. Her calmness, her quietness just dey, upon all the things wey him do, he just keep quiet. Biko, wee ifu n'isi nwatakịrị a, ozi wee izi n'isi nwatakịrị a. O nwe plan ọzọ o ji karịa nke o megolo eme. Dịka m si kwuo na mbụ, na uche onye ọbụla ga-adị ya. Okay. Maka ọ bụ na o nwere ihe nyanwa na-akwado ime, onye nọ ya nso ka ọ ya aka jide. Okay. Ya bụ, ha ya akwanyere onwe ha ugwu. Okay. Onye nọdị, o were ofu anya ene nwanne ya wee malụ ihe o bu n'obi ọ na-akwado ime. Okay. Maka onye mmiri fụrụ ụkwụ ya ka ọ na-erikwe. Okay. Sia said I should tell you, as the same make I tell una, say make una dey careful, make una dey beware of this very person. Eh? Because of say, if she get any hidden plan, say una wey dey, anybody wey dey close to am, him fit do that thing. Say water no dey carry person wey no see him leg. If you get ear, make e hear. If you no get ear, make e leave am. But I no wan make person call me for phone concerning this very issue again. Abeg, fans, tell me what you feel about this very issue. Comment respectfully. Don't forget to share and like after watching. Abeg, as you continue to follow Skit Law Comedy to stay updated, may God come. Abeg, abeg, stop this thing. Anything wey una wan do to una sef, if una reach Benin, make una dey do am. My own goal, I don achieve am, which is to make sure say this girl come to testify, make him talk her own side of the story and testify about this thing wey Sia talk, and she don testify am. I'm okay. If una no wan hear my own, if you no wan make peace, if you no wan settle with this person, if una no wan settle una sef, fine and good. If una comot for this program, make una go do wetin una wan do. So fans, please, as you continue to follow Skit Law Comedy to stay updated, may God bless you now and always. Please, I need your support. And the support wey I need no be anything. Na just to share this video. Please, I want you to click on the share button. Share this video as many times as you can. As you do so, may God bless you now and always. Amen.